Tua hi chief cook pa, cook master pa hung lhung tan. Tua hi tun lha, tuni vang hin nasa ding hi. Chila. Maru marang ho suhtoh um hitan. Chilanga maru marang ho hin. Nasa ding hi tu chung vang hi. Pui. Ka lom lutuk. Jai ko. Nom na sa na a. Pha eipeu masapen Pathen thangvah in um hen lang. Kipa um lheh jengin tuni hin, imacha atui al thupi tah a kibol jou hi hijongle, tuni kin hi hiche mong ti jong umpon, ahivangin gasei thei pen ding chu Hegou Pathen phattheibohna MTH lolhing tah a achaina chunga hin anu teni le a u Ngangam hung kihu khom khom uva, tuni a hi an neh khomna, hinkho nom man khomna program hung kigong ahi. Chule chuche chunga chun te jong Pathen lungset in mun chom a um ahiuvin, damsel in ahung vailhung thei uvin. Chule Mamang te jong kum 3 lhing ditchet mi gam a hinkho gamang ahitauve. Damsel in ahung vailhung thei uvin. Chule jing nikho le Lalneo jong potdoh kit ding ahin, Ngangam jong Pathen phattheibohna anatohna a konin chuti lhakhat ahungin, hiche ho jouse hi igop khom uva, hinkho nom mang utin, ga ne khom utin, hing khom ute kiti ahin. Aneh apa hi athupi pen ahipon. Pathen in damna eipeh u kingailu tah a, ineh khom, ihin khom pau hi thupi pen ahi, ti hi amasa a kaga sei nom ahin. Tuni in kin ho jouse lah a Hegou ama piputna pen a ihin bol u ahin. Chuna dinga chun, kin Bible kasim a taona ho kahin man masangin, tuni a hin bol khom hi kasei bangin in thum akihin, hiche lah a hin, Puia te ahin, chule, hello. Akikou, dei chom a kikou kiti chu ahipoi nan tin. Dei chom a ga hin khomna dinga hung kigong Puia te ahin, amaho jong tuni in kikim sel in ahung pang uvin le kipa um lheh jeng in ahi. Chule Pu Mangkho jong, veitum langa achangseh a hinkho manga lunghel a, lal tah a hinkho mang ahin, ama jong damsel in la vahlha thei in. Chule Jojam jong, Delhi a mi gam a sot tah a gam ahin. Tuni a hi, Kangpokpi langa um Chongnu le Boisi vang hi ahile, amani hi hahsa jep tan. Aumkhom thei dinga lemse ikikim u hi anom in, kipa um in. Hitabanga Pathen phattheiboh u hi ikipa cheh ding u ahi. Tuin tuni kin ibol lona uva houlim nom, seinom nei, abol ho sese in seinom mai le phat hin pe masang teng jou le kei kahung dindoh le Bible chang khat kahin sim le taona kaman le chuchu tuni a i program ho hung hi achaina jong hung hi ding ahitai. Khuken langa i um uva patna hi, eiho hi, ucha, pucha, picha kihelou a. Hita chu insung khat tabang banga hi na um peh u ahi. Hijeh chun, Nekhom hijongle, donkhom hijongle, kiloikhom na hi tin, in chekhom peh u na hile. Mang ding tam tia kana gel ahi. Tun, nangho in, nan gong gong uvin, na umna lang uva, hiti chun, nan gong doh kit uvin ahile. Kei jong, kalung akidang lheh jeng in. Kei, mi tabang lah a lhet ding hi, kangap chat ilou ahin, ahivang chun ba, jaolou thei ahipon. Kalung hi ahop behseh jeng ahile. Phat chesa ho le tua umchan ho kaga gel kah ahile. Mihem chu, hingkim dil dil ding kahi tapon. Khove khove kit lang la khun hetthei louva, seimo louva, koi ham khat in jong, insung kiloikhom nauva, mi khat beh in jong, hin dalhah kit mai thei u ahi. Hitabang hi akihi jin ahile, hijeh chun. Hiche kiloikhomna, nekhom donkhom ho hi, keima imacha hi hijong lang. Tua, tute, chate, moute ho jouse in. Hiche hi, nomna cheh uva. Koi koi jong gelkhoh cheh uvin lang khat ve ding le, hiti hin kisukhomna khat, kiloikhomna khat hin bol diu hi. Ten lou hi lai bol diuvin kadei in ahi e. Hijeh chun nahon jong, moute ho, muntin a hung kalsong, gampam a um ho, ahung khalou lai hon jong, hiche kiloikhomna ho hi, nahon jong nahin hetdoh uva, nahin mudoh uva, kate, tunia nekhom donkhom dinga kikoukhom ho hi, koi dang jong hipoi, pu cha pi cha hi vang uvin, koi chom koi pai hipouve, chua hi, hita hi, thil ana chepeh khat vang ahi ti khat hi chu, moute hon jong nahin het uva. Amasanga chu keiho changseh kahi lai uva chu, acha khat toh hi kakitha jiuva. Hiche, napu Demneh pa anu ho hin laiya chu, keiho hin, phailei neocha cha kana lhoi uva, hiche kajo phat u le chun, acha hijongle, mi in li in nga chun, acha khat jong chu chang noiya kahon uva, kakikou khom uva, kahop khom jiu ahi. Hita chu kana bolpeh jiu ahi. Hicha kiloikhom kana bol uva kipetna athi amang hi ijat pha tam, ahen lang hong hi akichai hui hui jeng hita. Hijeh chun tuni chan hin, nangho in, nahin gong uvin, hiche hi tunin jong, hitabang nagon nauva hin, namose pu a napansah pau chu kouvin lang, naseipeh nom khat seipeh uvin lang, nabolpeh nom khat bolpeh jongleu chun, adang in ima kisei thei lou ding, ima kigel pha lou ding ahi. Ahivangin u le nao, ama, amose pun pangin, u le nao hijat hi ane adon dingin min kouvin. Hichea hin, kipa um lheh jengin, nathilbol nau, nathilpha bolna ho jouse ahi, Pathen in phattheina boh uvin tin, u le nao, chule tute chate ho, nangho jousen jong, hitobang kiloikhomna ho hi, khonung jongle, iche khom peh diu, hita chu ijom peh diu, iumnau mun chom cheh hijongle, tu chunga jong hi, ivetna hile, taban, ginchat lou helin, keiho jong kahung kisukhom, kakisukhom peh u ahin, chule, Lelneo teni ahin, chule, Hemin teni jong chu, tu masanga Kangpokpi langa um, hi, gel phah lou hela, hilanga hung kichon kit hun le, iga kisukhom u le, kilhingset jeng uvin ahile, kipa um lheh jengin, kikou lhim jongleu hen. Koi ham, Kangpokpi langa um, hilanga en kho khen ni a kou a, min asang sang hin, bahara hin sulut ding a, hilanga en kam khat, 20 man jong hilou a, chutia hung ni a hung ding chu koima jong chu hung mo hung lou ding ahi. Ahivang Pathen thilgonna jal in hiti chun kikim gel in um kha uvin le kipa um lheh jengin, hijeh chun kei, tabang ibol ji ho hi, kathanom lheh jengin, ahivangin, ipi ti ham, ipuldou diu ho hi, thilbol diu ho hi, kapoi jou ji pon ahile. Seilou ding la kanom ji pon, kasei, ka ding doh le la. Ti chu ka lhin chup masa jing ahile. Ahi chu hi ka ngap lel pen ji ahi. Hichun u naote hon hitabang kiloikhomna ho, chule adeh deh a tuni a thil nom jong hitapon, hitabang a Helhing le Thangboi nu le pa ho, amaho insung in hitabang nan gel uva, hita hing le kom, u le nao, tu le chate ho, pi le pu te ho nan kou khom uva, nan bol, hitabang bol ho hi tahbeh a, jumna le jana a, Deubon mi tampi pi um ahin. Tuni a kipana jal le kinailutna jal a hitabang na bol ho hi, na suhmang ho, na bolna ho, na lunggimna, na hahsatna ho, na sum suhmangna ho jouse Pathen in lethuhna le hamphatna na lethuh tauhen ti chu kei jong phat chomcha ka vah seina chan chu hintin, thu hi akisei chan le akihoulim chan in ilungsunga thil jat jat kon jin ahile ka seina chan chu tante, Pathen min in eingaidam uve. Kipah lheh jinge, tuni hitabang phat pha hitiuva mun chomcha um hijongleu hen Pathen lungset jal in tuni in dam in kimuto thei uvin. Amasapen in tuni a kin kibolpi, Hegou ahin, Mamang teni ahin, chule Kimbem teni ahin, Lalneo ahin. Nangho jong Pathen in damsel a nakoi uva, naumnau mun cheh a kona tuni a damsel a kimuto thei jeh uvin amasapen in Pathen kathangvah e. Keiho hi ucha thum, numei thum lah ahi. Kei aneo pen kahin. Ima jouse a hin alhasam pen kahi kit in. Hiche hin kin le dong um jongle, ka u teni nungnung hung kijui a, amani seisei chu kingansah, thusei a jong kipang lou ahi. Hijeh in thusei ji iji jong hi kihelou, hung gel ji jong kihelou, thusei da jong kigo ji lou ahi. Tu hin tahpen nu um tahen le, keini seh seh, Thangboi nu le kei seh seh kei le, Thangboi nu tah hi ijakai kangansi kit hitan, sei ding hile ipi ding hile, ama hi pura kangansi kit hitan. Kei hi le themkhat na bia la ma kaga pan ji thu hi. Hichan geiya hung kivop ma, amanin jong ngailutna neitah a kasei ding mahut jouse seipeh hon a, kabolkhel jouse hita hi in huhpeh hon ahin, amani jal in jong Pathen kathangvah in. Atahpen nu um ta hijongle, tuin achate ho, Site ni ahin, Ngangam teni ahin, chule Mimin teni ahin, amaho chang jong anu bol bang bang abol uvin tuni chan hin ngailutna hi tang louvin aum jingin ahile, amaho chunga jong kakipah in ahi e. Chule tuni a kin akibol chan le hen, hiche lai hin akibol nom jin. Adih in Tingcha le Thangboi hi agim mama ji hon in, bu hon hile, me hon hile, ijakai a hin agim ji hon in. Thase lheh a tuni chan a amani jong ijakai a pan ala hon a, chala din hita ta, ipi hita ta, podoh thei jong podoh hon a, chala din hijongle navah that that na cha hon e. Kakipah lheh jingin, amani chunga jong kipa thu kahin sei kit e. Tuni in kin kibolpi Hegou ahin, chule Mamang teni ahin, chule Mimin teni ahin. Atum beh in kibol ding hile, keiho hin kabol jou lou diu ahin. Tuni a hi mi thum kahung kigop uva kahin bol u ahin. Nachung uva kakipah lheh jingin. Hegou jong, nanun nagelpeh tabang, natuppeh tabang chu nalhun ahitai. Tua hi nanga dinga chu lunggimna ding behseh umlou ahitai. Nangma kivahna ding kham chan chu nakisimdoh ahitai. Lhagao lama jong nanun nalungmonpi ding ahitai. Umta hijongle, alhamong ding ahitai. Hijeh in kakipapi mama jingin tuchan a kitah tah a phatecha nahung pan a, tomngai tah a nahung pan a, tuni MTh chan damsel a nahin chai ho hi Pathen kathangvah in, chule nang chunga jong tomngai tah a nahung panna chunga hin kakipah lheh lheh jinge ti hi kaseidoh nom ahin. Mabana jong aban tong kit ding ahin, natohna muna jong pontho tah in hung pang in lang. Ajongle na insung mite, na u na nao keiho chang jong hin geldoh jing ding u. Mi a dinga pachat um thei, chule nam na muna pachat um thei tah a hinkho nahin man ding ahi e, ti hung kaseidoh nom ahi e. Chule Mamang teni jong gal a pat na kikhen chu, Mamang chu chomkhat chu ahung umna in hatcha tah hin tema kikimu lou ahitan, kum 3 lhing ding hung kikimu lou ahitan. Amani jong damsel chan, phai sunga um lai hon a, thil keu ijakai kikimsel a anei hon ahitan. Ahivang chu ho jouse chu ahin dalhah hon a, sagoh keuva jam mang kei hon ahitan. Iti ti dem ta kilunggim kei hin amani Pathen lungset in alam lam a um in, khulanga jong hatcha oijan ahung pang in ahile. Hiti chun kum 1, kum 2 lang hi phatecha in ahung kimangcha hon in tuni chalang damsel in ahin jon thei kit hon tan. Hiche in jong damsel a nahin pui hon Pathen kathangvah na bana jong, Mamang jong M.Div na chu na. Hiche chan jong damsel a hin chai jin. Tom ngai ta a. Tan tin hon na kihen u le pa. Agun chu lou, atom ngai lou ho in. Amo jo jo lou hi in. Nagun chu jeh in atom ngai ja a, hichan nan pha hi jeh in. Nang chunga kakipah e, ti hi kaseidoh nom ahi in. In tunia hitabang phat pha eipeu Pathen thangvah in um hen lang. Kum hei neo khat ibol uvin. Heu lhing in hin tem uvin keiho jong. Ipi kin diham jong chu suhsah jong kahepouvin. Masa pat na chu khatvei beh hung uvin ana ti hin. Keiho jong kachop deh duh toh hoimang kachedoh man pouvin. Hijongle tuni chu thei kana ti hin. Dan hi kin loupi tah nana bol uvin. Keiho jong nei, khulanga ka um, kahung potdoh nei kipapi nau ti diham, nei welcome nau, chuteng le thil dang dang tamtah nahin bol uvin. Kakipah in nei lungset nei ngailut nau. Thu tamtah jong kasei thei pon. Nangho in keiho ning kou hin nangho kin a chun kin thil khat kahin kibol nom jeh chu kahung din ahin. Kipa min, adih dih in thil adang dang ho chu adang dang hitale, amaho chu kakipapi louna hipon. Ahi dia Hegou, Pathen lungsetna Bible nahin simin, tuin MTh na Gou nahin chai tan. Tua hi oja thei dinga nahung um hi, kei le napun jong ahi dih in, kahin kipapi mama jing lhonin. Course nabol sunga imacha jong kakithopi jou lhon pon. Gal kun hita nache masat pen ta airport na khatvei kahung kimuto chu. Nahet nalai am nache pat ni ma na. Hichea kimuto chu hi jingin. Anung aban a kimuto talou hin. Hichan gei nagut chu naho, napot tho naho, damsel a na course ho nahin jo a tua aban mihil thei dinga nahung um hi, kei le napu jong kahin kipapi ti chu, kipa thu kahin sei ahin. Ina, an ne ding, hanangpi ding le, asuhsah kaum nailou jeh hin, imacha jong um thei pon. Tuni hi kei a dinga phat lemchang tah ahin. Hijeh chun ponsil ima jong kahin kichoi pon, hijongle lhomcha jongle, 10, 20 cha jongle, kahin pe nom jeh chun na. Kahung din hi, o. O, ko. Damsel in lang na. Amen. Kache na. Kakipah lheh jengin, tuchan a hin sei ho chu kasei nom, ijat ham khat nahon nan sei tauvin, chuchu avel in hin sei tapong kating, kipa thu hijongle, ipi hijongle, ilunggel u chu kibang, ikipa nau kibang ti dia hitai e, chuchu avel vel in hin sei tapong kating. Chule ken achom beh khat a kaga sei nom chu ahile, tuni hin sot tah a ikikhen nau chunga hin, neo lai peh uvin, Thangboi naote lah a, Mamang naote lah a ipenpi lah a neo pen ahin. Thangboi eicha lah a len pen ahin. Seipu numei lah a len pen cha ahin. Amani alen pen, apu neo pen toh. Gol khat tabang in ahung um uvin. Ahung kiloi khom uvin. Lekha hin sim khom uvin. Hiche toh kilhon chun marup neocha motlei ana kibol uvin. Hiti chun ahin kithopi, ahin kithopi in ahung khangtou, ahung khangtou uvin. Ahung kiloi peh uvin, ahung kingailu tou peh uvin. Ahile, kakipah lheh jengin, Keiho jousen jong nom kasauvin ahi e. Nom kasauvin insung mi ho jousen jong. Hiche toh kilhon hin, tuhin ji le cha hin nei uvin, khoken a i um uvin jong chate ho jong angai a kingai jing u, kimil thei mong mong lou u ahi in. Gal jeh in kum 3 langpi kivop lou pin ahung um tauvin ahile kei hin kalungthim tah hin kahomtho mama jing in. Hijeh a chu tuni a, apate ho thum hichan a akingailut uva, chuteng le chate ho hung kingailut uva, ajite ho jong nahung kingailut pau hi kakipana alen in. Hiche hi kingailutna pa hi naote ho adang dang jong, aban ban a chu nahin be be ding u ahi jeh in. Hiche ken pu le pa gou tabang a lelhah thei louva chin dinga kadei khat ahi e. Hiche hi nabonchauvin nagel jing jing uvin lang. Hichu akhatna kasei hin tin, chule anina a Hegou hi kakipapi lheh jeng in ahi e, ipi jeh inem itile, min asol hat jong hilou, min atil hat jong hilou. Aneo a patna alungthim a ahin pohnet khat le, agel khoh pen khat ahin chepi, anu hin ana sei jin. Hiti hin asei in, boi, nao Lianpute bon, Losang insunga ni le thum um uva, min lal deh deh uva, eiho insunga ithei ponte ta kaja da le. Kakhongai ji akum kit le, alung na kikhel tante ta kadoh kit ji le, hiche mama sei ma leo leo chu asei in ahile. Hiche hi ajo khat le kati a. Kakipapi lheh, kathanop lheh vanga chu insung kavet le kalungdong in. Kana ja da le aman hichan agel phat hin. Taona ta thu in. Pathen thu thu hitante, tia hi hung kipan ahi atin. Nanu jong akipah lheh jeng in. Hiche, nanu akipana toh kilhon in. Na u nanao, nanu napa hon jong, nasatah in pan ahin lauvin. Insung chu ivetna ahile, hichan hung gei dinga chu, gelphah hilou ahi. Hiche nahung geina chu ipi ham itile, naneo a patna nahin tuh, Pathen akhatna nahin koi jeh, Pathen thu nahin khohsah jeh ahi. Pathen in natupna pa chu alunglam ahi jeh a hichan hi dinmun nahin juisah ahi jeh in. Nang chunga jong kipa thu sangtah a kasei in, pachatna jong sangtah a kahin pe in ahi e. Chuteng le, adeh in tua MTh nahin jil ding hin, gal laitah a, lhunna gehna di chang kinei louva, hiche a sim din ahung kigot pa chu, langkhat na chu, tahsan lhom ji ti dia hitai ji. Nangin Pathen nasonchah kheh a, Pathen in hin kingaito nante nati pa chan chu keiho hin kamu jou lou ahi. Hibang hahsat laitah a, gel thei hen lang, nga hen lang ipi ham khat bol le ti chu akoi koi chun kigel ahi. Jongle nangin Pathen nasonchah kheh a ama ban nasim a nahung kalson le, nakisonpi toh kilhon in Pathen in lampi nahin gonpi in damsel in nahin chai tan ahile. Hiche hi vetjui thei tah nahi e. Hitabanga tupna kicheh tah, ipi ham tahsanna lentah neiya, kimanga, genthei hesoh ding jong ging louva, Pathen thu jal a pan hin la ho hi. Pathen in jong ahin man ji ahi ti hi. Nang chunga hi kakinepna jong lentah ahi, nahin man ding ahi ti jong kakinepna ahi in ahi e. Hijeh chun nang jong, tuchan nahung pan bang in tahsanna lam a jong lhasam lou hel in pontho tah in hung pang jing jeng in ti jong chu kaga tilkhou nom ahi. Chuteng le, hiche a, sum le pai a support hin bol a, ahin kithopi a. Chate ho jouse hin, moute ho jouse hin. Chanute ho, mun chom chom a ji neidoh hijongleu. Pan hin la, chule ka um a ne jong. Achanga genthei tah a lunghal puldou a na hin tong a sum hin hol ahi. Hichan a nahung kitho uva, ningsite bu beldop kisei bang a nakitho lhoi lhoi jeng uva, pan nahin la uva, nahin chaisah pau hi kagel le. Langkhat in chate moute in jong, nanun agelkhohna, nanun angailutna uvin jong kala in, chuteng le Pathen nangailutna uvin jong kala in, chuteng le sopi Hegou nagelkhohna uvin jong kala in, hichan a pan nahin lahna chung uva jong. Tuni hi naho lolhinna ahi jong tin kagel in ahi, nachung uva kakipah in, hijeh a chu tuni a naho jouse jong hi, nagimnau, nacholnau, napanna ho. Kakipah uve keiho jong, Hegou lolhin ni hin. Tia, nakivah u ahi tia, nakilah diu ahi e, inekhom u hi. Hiche chu kaga seinom ahi in tuni hin, kei le Hechin hin, Hechin te le keiho Minchongte thum kahung kigop u hin akin bol hi. Ahin, Minchongte hi ahile, ngailutna tantan neija chu ahung be vanga chu a insung mi kou tho ding lah a jao ahin, ahivanga chu ngailut jal a chu aliu lah a jao ahitan. Hijeh chun tuni hin athilpeh langa chu ama in nei ahitai kati hon in, neocha hijongle kei le hechen in thil neocha khat kahin gong lhon in. Pe ding jong kahe hon, he kagel hon le kakihou hon le. Man tamtah chu kicho jou ding hihen lang ipi na kivat nam ipi kacho ding ham kiti thei ding chu hile pha ding ahin. Amin hin sei jongle ilal khe khat hile kiti kit. Gapeh thei va jong kinei kit lou, kihe kit lou. Hijeh chun ipi hijongle, an iga neh khom uva kipana jal a, maicham iga sem khom uva, iga lhet khom uva, ihin khom diu chu, hiche chu thupi ahin, kipa vetsahna maimai in, achunga hin dil khat beh, ga kibang le ti chu, kan bol hon ahin, pon khat toh hin silpeh hon ing ting, sakhao khat toh Bible puhna ding khat toh hin pe hon ing ting. Hiche chu tunia kakipa nau. Ga vetsahna maimai hi athil alo vang chu imacha hipoi e. Hechin, yo, pon khat hin silpeh. Pon chu hin silpeh ta. Nei, Pathen in phattheina boh in tin. Thi bung 4 chang 8 na lai hi, ihet jing sau, ijah jing sau jongle. Hego tunia, ikipapiu toh lhonin kaga simdoh nomin. Tahsa lam thil kisin hi phatchomna themcha khatcha ahi. Pathen ngaisahna lama kisin hi ima jouse phatna ahi. Ajeh chu, hichu tu hinkhoa dinga jong, khonung hinkhoa dinga jong, thutep um ahi. Hego, tahsa lama, secular lama, Bible nasim bang hin sim le chun, ipi ham khat nakijih doh thotho ding ahi. Hijongle, Pathen lam nangaikhohna jeh a chu, kigimbol tah a, insung hahsatna ho jouse jong mulou bang nakisah a, tupna lentah nei a, Bible nahin sim a, MTh nahin chai hi, kipapi na um lheh jengin, tahsa lama, tahsa lam thil kisin hi phatchomna lhomcha ahi. Lhagao lama kisin hi ima jouse phatna ahi, tile ima jouse kiti tengle, tahsa lam inchen khosah, ijakai jouse jong ahuh ahitai, ti hi nahetsa jongle avelin kaga tahlah nomin ahi. Hijeh chun, Timothy ijat le tam chu kahechet tapon. Nakichinsah nanga um thil hi phatecha a, nakisin tup ding ahi. Ahilouleh, chuchu, phatecha a namanchah jing theina dinga kahin geldohsah kit nahi ti mitheng Paul in asei bangin. Pathen in aleng natohna dinga napeh hi BD degree jong nanei tan, MTh jong nanei tai. Hiche teni hi Pathen in nang napeh nachin chu ahi. Hiche hi, navahsah jinga, hiche hi nangin, na tampi natohdohna dinga Pathen in napeh ahi, hijeh a chu. Najilna sunga gunchu tah a napan banga, mabana jong gunchu tah a nahung pan nalai ding hi. Na u nanaote, nanu napate, ho jousen kakineppiu le kataonau chu ahi, ti chu chomcha a kaga sei hi henlang. Kipa um behseh jengin, mihem hina in vang, leiset chunga hin ikipa jongle kipana chamkim theilou chu um jing jing ding ahitai. Hijongle hiche hi leiset ahi, ti hi igeldoh uva. Kipa louna thei, eisuhlhase thei ho jouse jong hi Pathen henga taona toh thoh a, ithoh tuntun dingu. Maban imakho uva hi, adamchang seh, kingailu le kilungset to tah a ihinkhom theina dinguva hi, ibonchauva mopohna inei soh kei uve. Akah hin khat hung thupem henlang, hung thase le, abona hi sunom mo thei jeng ding ahi. Ahin hiche lah a hi, alu aphalah a, Ase khat aum le abon chu kei a set tabang ahi. Ahin suse pen ding, kiloikhomna, kingailutna hin suse pen ding hi aumlouna ding ahi, pan ilah cheh ding u ahi ti jong chu neokhat kaga sei belap hi henlang, Pathen henga kin taona hin nei inge kating, anehna ding toh ijakai jouse a dingin tao te. Ngailutna sangpen a, ingailu, eisem uva, eihuhhing uva, ka Pau thengtah ka Pathen. Pakai, ka kipa niu jongle, ka kipa nau suchamkim joulou aum jitan. Hijongle leiset a hin alaijin, ahing chang, adam chang, gal le tol, thina thei. Chule mun chom chom a, gari lama kache nau, hoikom mun hijongle thina thei tamtah, galmite lah a kona jong thina thei tamtah lah a neiven doh uva, tunia chate naote ahin, chule kapu Mangkho ahin, hiche lai muna hi dammo veiset jeh le Pakai, thina lunggim lungdonna jeh hilouva, nei phattheiboh nau jal a damkim a kakimuto jeh un, hichan phat pha damna eipeu nang nahi jeh in namin kathangvah e. Lungset them, hingjing Pathen, tuni in nao Gogo nangin phatthei naboh in, aneo a pat in tupna kicheh tah toh hung hingin, insung boina, hahsatna, lunggim lungdonna, poldouna, lhilonna tamtah in hin dalpha jongleu, hiche ho jouse hung galkai a, na phattheibohna BD lolhingsel a ahin chai a, abana MTh jong ahin chai theina hi Pakai, nang jal ahi jeh in kakipah un, namin kathangvah un ahi. Kipa thu sei namin thangvah toh thua, athisan a eihung lhatdoh eingailu pen Jesu mina katao ahi. Amen. Hai, tuna arrangement hi iti bol dam, adol, anemna thei chan in. Kipa. Ei, hai, hai. Ai, hai, hai. Leitol lang hin la nom di bahana. Ne, salang nom. Pakai.